Kurumjari. Mengtabiro mempumang pohan umakta da dongi host rakiswa thodam na taramok chari amadi ngasigi Norris dialogue na puno lakchari ba kogi topic asi kogi debates on NRC Assertion haibagi topic asi ni masidi kogi hoji Manipur tongan ba issue kaya ma thokpa taraga su thoiba issue singjigi manungda kari karam mana hena mangjen thagadage haibagi matangda khanane bagi kogi topic aduni kogi NRC की मतंग से कोई मयामना कोई प्रजा मयाम है बतारे प्रजा मयाम न उरीबा जनरल व्यू सी करी कदाई फाव उरीबनो अमदी अखंग हैसिंग ओजा सिंग हारिबा सिना कदाई फाव हारिबनो अमदी तोंगान तोंगान इंटेलिजेंस सियो सिंग हाइनरिबा सिंगसिना करी कदाई फावदा मनुंग हंजन हारिबनो हाइबगी खने नबगी दमक्तनी पुदन लाक्चरीबा डिबेट असी द सरुग याबिरिबा कोई पैनलिस्ट अहुम हान मक्तदा आई Minga saka kona nai takcharang gaya ahan bada kogi pabung KHAIDEM mani former acting chairperson MHRC pabung su taramok chari amadi ani shubada case DEVABRATA senior congress leader and PSC ki members su obiriba ojabu su an motara taramok chari amadi SHANTA NAHAKPAM CONVENER 14 CSO KANGLEIPAK ki ojabu su taramok chari amadi mahak su koi miku khari manungda koi study osida su koi yobirani haibagi su koi information amale jare ai ahan basidi ai pabung KHAIDEM mani da lakchage Pong hujiksi koigi tongan ba issue se koi Manipur da lepa leite 2023 dagi thoglai ba issue se tongan ma so koi thoglai amadi tangdu leita draba Manipur haiba tare huji ori se mi singnadi atopa state singi mioi singnadi Manipur se aduki matik laiba matamda nungai ba ingba chikpa tourism ki sport kya sulai na miyam na su saithari adubu hojik ori ba Manipur sidi matamdu da mayam na saitha biramba Manipur se hojik ti oidre haibada masi haimam su thoglaroi maramdi hingbada kadai phaw hingi gani koina laidori ba sina kadai phaw lai gani chatle chafam khangda ba haibagi Manipur to se oire pong adubu hojik se mayam na yam issue ne pukhanar liba NRC matang sida khoi akhangai oja singna hairi tongan ba we romda amadi tongan ba ideology CSO singna su tongan ba kholau kayam sulawri marak sida mayam na conflict oriba gyan ta diversity kamaina honar gadi karamba kholau longminar gadi khoi je apun bam tang oigani haibudugi topic tani bawung silak chagadu je khoi gi Manipur da thoiba khoi current situation haiba tare khoi government na praja miyam gi apam bagi mayokta NRC satharakta ba tarabagadi khoi gi kadai fawa logi miengda koigi changchila gadi koi soidana lambi sida mai pakani amadi tongan ba koi khanna nainari ba singna gyan tanadri ba haiba tare gyan tanada ba haiba means kholau manada ba taraga su porakado ba conclusion di amakhaktani amana ngangmana chumba amana ngangna walhogi haiba gi complete thoi ba singse bong masi logi miengda masi yengba taraga di masi kari kamana gadi yengbi ba bong han boina kari mot tambini bong nam chume khojike laiba situation today koina hiram mama natraga mada healthy debate amata wai biche asidi yamna mathau tai maramdi aina mama ngaida to pamukun da so hajabaduni khojiki world sa debating world na ba debate yaudana leba wayan chason to ya de ruling opposition for and against adidi wayan chason to da prosecution accused plaintiff defendant legani kaithen kamasu debata manang ngase ka pe asupe yamanli nang sa pumungane yamande machi aduni haina nakal oyen anmaki maram chana logically praman pina ba do madu waye to madu debate ko ba aduna debate cha kana gumana dai khoi majan pa te na le do da to le di am pe na khali madu de ki pot adu lauraga mama ngai wali la rit su yauri dai na Maharashtra Mayanda layam ga hinchab singa samudra nai khairega ne khairi ya khainari ne ko adudi thorpa amrita do lo kangbuna lawre fataba kangbuna fataba lawjare aduna ba jetna re ga nai na re ga pot chi thorka damne ba hamdan na thire ga aduna hamdaki lairiba sida Manipur gi anya lairiba for the last 3 years mito op changchela pa mapangi adu ma lairiba maya machin chang la hatana khoi si mo ta dedana ana dagi leijaba kang amagi oraga so mapan dagi chang pa ki influence tawraga Manipur se thugaina ba atopa community amada hana dagi lejara pa yelo mi manda landara pe mo oina tawraga khoi tongan ba separate administration ama in the form of January 2030 with legislature, bill
하이비기 보 아이나디 아로이다바 아도르가 주 떠리 이바 몽체 아도나니 호지키 레리버스다 카나카나 우마나 무니푸르사 마르테기 토카이나 타기베 나트라가수 मणिपुर के मनुदा तुम लेजर को अहम थोकदोरिब्रा चाकुम अहम थोकपा हायदना सो कॉल कुकी की नागा की दिग मैते की गाहाइबी की मोंग सिदा अखोय की नागालैंड की फ्रंटियर नागालैंड की तौबा अदु मायना तौबे की मोंग लाकद्रायना ममी सामी ओना तौनरिबा मयाम अमा लेबा अदुगा कुकी होयंगाउबा खरा टेररिस्ट खरा हाइतारेको कुकी लोनमक नते असिबु भारत सरकार ना प्रॉक्सी वार के मोंगदा होजिकते माली खोलिगाना हाइबे याद्रे कोना खनबदु दारे हाइतारे अदुना अदुग मिगी फेबम तौरकपा सिदा अखोय फेबम सि याम लुरबनाबा अदुना अदुरदि सेंसस तौरने ना गवर्नमेंट इंडिया के अचौबो प्लान 27 ना तौरनी अदु तौरनी हाइरा अदु मणिपुर के कांग खोंग चाइरिबा होजिकि लेरिबा फेबम सिदा सेंसस ति मोंग अमा नत्रगा मदि यारोयबको पनला काम तौरसे आइदि यारोयना आइगे टू माय अंडरस्टैंडिंग मोइगे तौरिबा मैम जितेंद्र गोय दिगी नाहकपम शांता गोय मोइ तौरिबा तोंगान तोंगान तौजरगसु मोते अमतनिदनको मसिगी तौरिबा पोट अदुना कन मकन दबि वाना तबदा गवर्नमेंटना अथॉरिटीना सेंसस ति ngamdi ngamoyaba because of present situation amaga amaga changnaba yadriba du tauri pot mayam achi leibanina adu lerbur di kali taurga di tauni census budi taudaba yaroi census taurdi delimitation koira taurktaba taudaba yaroi delimitation taurdi manipur ge humpu se tingda kharyamna taraga nitu humdoi kana umne tramni manga buhai chatkibi am film lei maramdi census aduda मोंग तादबा मफम केंद्र मद लिचिंग हुंफु हुंद्रा लिचिंबा केंद्र मद लिचिंग कुन खक्ता लेबा याउदोरी अदुदि केंद्र मद मी लिचिंग कुन रिप्रेजेंट तौदु लिचिंग हुंफु लेबा मी अमतन रिप्रेजेंट तौदि यार अरोय अदुना अदुग मच टेक ति हि नाइबा पोट अदु तौदना बा डिलिमिटेशन दु लाकनी बट इन द स्टेट ऑफ मणिपुर हौजिक लेरिबा सिस्टम सिदा सि मौंग असिददि census yaithokpa yaidana yaithokpa yabagi maram mayamam lehreko adu aina atomda matam mangalaroi adi adumba laina makalam sandorakpagi adigi khudong sadaba mong ama thokpadagi adudagi law and order phatabagi wagara wagara sinachingba mayamam lehra adu yaithokpa adu tawdringaida hojik mayam punamana amano oro punamakna 99.9 makna yanaripse मितो भाना खंडोक को अदुगा मितो खंडोक पदो मदु एनआरसी से मसिना चौबो खुलाई अमनी हाइबा असिदसो अनि मथोये बा आइदे एनआरसी हाना तौबो पामदे एनआरसी ची चै खर चंगने चै मंगा तरा चंगने खले बा लका मे इंडिया न तौगे न तौरसो चंगने बा अदु ओरदि एकोइना मरक्ता हाइरि मितो खंडोक पा हाइबिदु मदि यानरेको एनआरसी तौरगसो खंडोक दमी एकोइना हाइरिबना illegal immigrants से मसी खंडो कदम ने इंडिया की अमिशान लाउदना असम दा कलाय यम तंग लेरे अदुदि illegal immigrants से खंडो नबेगी दमुक्ता Immigrants and the Foreigners Act 2025 September अमा 2025 दी चनब होगी बसे असी मखादा illegal immigrants से खंडो कदम ने बा अदु खंडोक नबा खंडोक पहरपदा ये नबा आई असेंग भाई इंदानी नली नते ये नबला पजुदा foreigner tribunal हाइबा अमा सेमगा मदु तोंगाना पैसा तिंगने सेमुद्रबसु हाई कोर्ट की जज अमदा अटेस्ट होरगा नत्रगा डिस्ट्रिक्ट लेवल द तबु ओरगना डिस्ट्रिक्ट जज अमदा हाचिलगा अदु तबु यायबा अदुना एनआरसी दो हौजिला एनआरसी से तौगे हलिदि एनआरसी से नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन समना हारबदा आइगे इमुंग मनुंगदा अराइवल लोन दा हारगा आइगे इमुंग मनुंगदा लैब मयामदो मतोप थंगनब युमदगी लाकप नतबा कोइरकपदु नतब मयामदो लोथोखरगा तसेंना आइगे इचा दि इशु आइगे नाउनु पागे मचा आइगे अचौब युमदाउदो अदुता लैरिब मसिंग अदु तरंग नतीबा हाइबनाबा अदा खेनरिबदि NRC हाइबा मा यावरियाबा अदुसो अमतनि तौबदि NRC सिदा लाकदनि NRC सिना citizenship sida tha taruk layer aba taruk amsu laigadoroba
matam kharigi oina non resident Indian ko adubusu yawa yabaduna NRC aduda resident Indian non resident Indian pulo punchalaga NRC du pulo haiba NRIC halidi adusu du NRC du lakadini National Register of Indian Citizen adudana Indian ngaktiga oiba pot ama oiba ani du amatani aduna aduki pot aduma lakpa adudi kalidam base togani National Register Population Register da muk base torpa anu sumaina tobakan sida NRC se kalide base togani kana habita 1951 da India ki NRC si towe abako adu tobada Assam Manipur Tripura su yawe na record layeba adugi tobam mayamatul in record official record ta adubu Luribati Sage MP Bimoga, NAHAKPAM Santa Canarido, I wanted the Canada in Louis. Luribati 1951 do Lautabam Saratandra, Quagamarup, Amana 2015 da Hangu Banaba. Hangba Sida, Altiada, Hangba Sida, Madu Tia to the Laitre, Tibo Pangde, Aduna does not arise Haiba. Adoradi later about the community to Kumjan Bay Abra, Aduda Shantana Budi Haiba, Man to Kumaga Yaba, not yet to Parliament the question to Uyadran. As I say, Shana advocate Mayamukana with that. Kumi with the official no common hygiene of Yaponte. Government of India, that are lowering a man of common late Haramina, but the official later but direction. Adu later about the deal. Bimona Harimna. Later about the Adugidu Tida, Adu Dine Tong Label, it will take a long time, say Mangataraka, Changmaya Kangde. Adu the 1952 given election to Wuzugi that Amalegani. Adu the Katang Subatra 1957 the Lerani, I need to that Lauraga, Sagi 2010 gi NPR do that, Sandoga 2003 gi, Adugi Emen Toraga, Adu the Tobana Sumbra, Hyber, 51 to Pandaga de Hyber. Shanta Nahajimna, Masaso Lerco. I know how Santa Nahajim Kali, 1951 the later way abro. Chida, Rupali Ching and Nigger Sam, Pumari, Katokre Hire, as the gear, Kano Wang Tram Panda, Trama to a Hangbiki, Cochin Lere, at the poem 91,000 Kayano, Adu Lere, as the Sigumba Mama later when in a Haidi Mam do Pangis in Biagadra. Pesakaire, poem Lere. Adegi Santa Sula Rabanina, Adu the NRC do, Assam, Manipur, Tripura, Haiba, Adegi Bolum so and so Sida, Yaure. Adur Budi Adu the late and a chain the door. Yabra. Aduna. You was up Bimo, about the Torgaso, Maharimna. Adulity, none the MP ni Parliament, the Home Minister, the Takapayadro, and a Haiba to that. Magadi MP and Kumupati Tadrico, I couldn't some understand over that. Later, Baport Ama Moiswai Danatraga and Panachamo or do hire Absumadu Yaro, the Baport Amalere. Experts in Israel, documental lere, poem Nambigi lere, Pasak Ibigi lere, the Gadu Tobigi lere. Aduki Porta document in Dana Pagita, we have on the Terra Libanate, Matu the stick to Godabani, Hibanaba Moinigito. Bimona Haidimna Hangda, later Badu Pagi when a Kombaya Ponte Gomen officially, Adu later with him at Mangan Adu Toche Hibanaba, Aduna Aduzamarak Aduda, and being a Senate citizen, Mayanimake Mambo Oina, Taunarano, Kakan Minukon Travel over ni Santana Haiba, later Magasma well and good, but the Bim also to me, yet 51 later to Toxi, Haigani, Adordi. Later that to the Toxi, Haibna, Monigi, Kenabani, Adozikti, Kenabadugina Mayada in a Somana, Tamabo Kansida. As she told the Bayadeva, on a side of Palising and Nigan Marpumari Haba. Adige Bandal Licing Taramapanga, Chatruxuna Manga, Pigi Haba, I can form the poem bundle. Other day, and then Petuan ge Sanchester, Assam, Manipur, Tripura, Habisida, Manipur ge CP ge Haramina, Lapam di Toedana. Uso Pamanta, Unabigi, Bamongi, the Canapi, Gale, Chang Chaki, Pesapigale, Hawaii Changagi, Pesapigale, Lagi, Pesapigale, Lunle Kota, but Sakti Kalai Sari, what the Putong and they have never. Other that, Santa Nahari Putongam, we had a gay abro.
azu chumi lai phun thokte azu su phajadra da MP na hairim na adu leitre de kamai thokte no hai mi ge pot adu lak phana de anyway NRC se tauba ma di darkar lei ada honorable chief minister da mislet taubra kali taubano khoi ge census na 100 di aro na census hai be di citizen khak na ta su oina yum da leiram ba mayam khodak tu thiba matam du leiba mayam du tom de ge heri ma pan ko rak para kan tor ga leiba du pulap thijin dorim na ba adu de aseng ba phangaro ba adu gi thijin ma kan du da delimitation missing de masung na ko humpu leirib se sa ai ahan ba hai ge na amad le sing humpu leire amad kun manga da leire adu di chang man na de dra adu di tem thok tem chin toraga aseng ba missing do phanga ba chingge henge hende chanu tamge henge hende chanu no problem but clear cut among oina na ba tawsi adu hojiki mathok thoi ba khol iba mayam se mitop ne influence to gudagi koi ge han le jaba so kol ku ke ne na khana ba aseng ma khal le jaraga su ma pan de gi chang pa do ga han le jaba da manipur thogai ba pamba khar ga na lo tu na raga manipur thogai na ra pa to ba lang ne ba aduna NRC to wai bi si chumi ye na ri ba ko na ri ba se be mo ga SHANTA ga anga ma ga na MP ga ye na re ko na ma ma ye na sun idea am phayen khalina well good SHANTA na do hodom dra di MP na ma ga khangja ba do hairam dra ga di si to ga dro ada mo ni ga jo khana ga dam na te mot pi na ba ni hoji chu SHANTA ma sa su le re na ma su mot pi ja ga na han ma da su man tham ge haina ba taraga su solution di haing khoi amatagi oiba solution duni mayam na pamnari se amana ngam bada lali habanati amana ngam da chithai habanati adubu pami sidi mayam gi phana ba amadi oiriba lebak sigi sothari ba issue sigi matana phukatna bani hena knowledge tamna bani haba tare pong phongdu thaga chai pong ai ani suba round chu ai pong dong lakchage aduga ai mathang sidi ai oza DEVABRATA senior congress leader gi da ai oza da ai lakchage oza hojik koi gi pong chu thambi gre amaga haina ba taraga su masida kogi chithana dharibasi amana haibduna chumme haiba amana haibduna lale haibagi wana taba taraga so khoi government na manipur sida khogi SR pangthok adi khogi masi tawdrasu yai sumaina khoi miyamna men tana da ba confuse atpasi khoi public singna su karamana chummi bano khangdaba public singda di asmana ngamna chumba manba ozana haibana chumba manba oza sina bu hita haibada satra singna di dum chumabu dum khanjaba du site gi hairpa matamna madu lali kholi haibagi khoi public ama oina conflict chana base masi thokdab ni te huju sijo dum thoi yam burning issue oina haiba tare oza si masi kamani jengbiningi nakan ani maki wa si koi not only opposition ruling haibadin laitre hadubu haina ni wasi amana hari sisu koi manipur gi issue ni amana hari sisu koi manipur gi issue ni heng solution di amakhakta ni mayam na pam tu se to kamani jengbiningi bang oza han boina masi NRC gi madang da ojik koi ge party MP adoga civil society organization sing da gi pongdo e ba praja gi atai te wakal pongdo ise controversial oi batang no oi ba haidare aida masi di debate amagi process ni na khale tawa mani do jik thambiri do ne ba masi in the better time da ngai moment to give magi personality adoga my trait to gi mami ju ta ni wa ngang pa her se ko ukil na ngang ba adagi businessman ngang ba natraga politician ngang ba mai khene badi leidra aduna adumaina magi ojabi mol gi suma MP ma khangaudana oirakpam popular mandate amada command or chat pa khot pa aduga sum makha masa de energy am da yum tam judum oiba so civil society organization is naha singna lead tawdana chat pa matam nina kitang chok pa pan bada hairak pa su yam na thu ba hai dai aduga deep response kan ju hoi ge halak khudal pu ju dum thu ba ado kaishu kai di animak aidi animak na changna ku ha do bu chamane hena khan badai adumaina hojiki situation sida ngang ha ki reaction tawna bage nungai taba discomfort lei bado madal national interest ne khalaga matam nam da su subhash chandra bose ka nehru ko takatana khana ba dum ya hodna foreign me tilak ka nehru jo khana ba me am ya hodna adu adu patel ga su mr patel ga su tawri ne ba adu di mi ni na ai gi institution ai gi temperament lei bani na adu di dum thokani mase koina light mood to lor dum chaba pe sri bemol hai do yam thina kai bidi na ti mana khang ba magi domain magi wa I am Tijan Bokochan Bamana Chatpugi Matugina Labo Pongdopune Larga, stand still in the positive time to the low pay. Although debate is Kane, seeking reflections in the Kanavase. A Hojo Hana deeply
chang da na le ram do last 5-6 months da maru in NRC si hana to godam ni census ki mamang da hana thamok pujde ki debate na tan attitude to ma society do all e hoi political party sing jo adum all e ne ba adana masida mun na yeng ba ka da ai shanta ki jo ta jare oja be mol ki ta re hojik ahal moina tamamani na thamire sin jo yam factual ga da ne ba ado NRC si Assam ki NRC ki history jai mate am dong thamjage ba matam to the Vishnuram Medhi na am popular me oiba Iron Man of Assam and khangna bam the chief minister ado census lak ba da mana kai do ge hai kan da 1951 ki census ga NRC ji ga mari laina rak pa che manipur da tho moi do ni ko si ki sequence jai am thamjage ba tamamane ado Vishnuram Medhi sina ma gi matam to ma gi phauja ba hai te enumerator sing je masaya or brief to brief to bakanda magi questionnaire hang busing je fill up to busing je piece ani copy ani lo bai te copy ani lo bulo ga census lo kar kanda adagi copy mana sigi NRC the transfer to we Vishnuram Medhi tek kanuni ko method ni ko ado kana thui MHRC gi circulation batungina NRC chathe ba ado hojiki akhoi uriba NRC 2003 ki regulation je thoba matung NRC 1955 ki Citizen Act pass to kanda tholakpa NRC ki structure sing je hojiki am hong e hojiki akhoi ki pre qualification ma gi dakar ro document je tai thoi gum le ba sang gi se ado Vishnuram Reddy ki matam gi du di ma gi NRC ji di very similar to NPR National Population Register ga tamo jamma ne maram di census the phangba report copy do madi questionnaire ki copy ama NRC the transfer to une aduna NRC transfer to magi background ki information de kadai data de kai dilowi census to gilowi akhoi handak hojik to do NRC sina census ta ki reference logjer ga su atai de shema ga su census ki questionnaire to de NRC da mujana deba kai gino Assam ki amusung 2003 ki regulation jina ani sina yeng yarga atopa narrative am thok ka ne ba and hojiki NRC ga matam do NRC ga khenare ba to bu akoina masidi ki genesis ba foundation lo bunga mi se tam very interesting area ne ba sante so 1951 ge census the base to re all information and data of the Assam NRC Assam se quite hal every state mayam si manung da maram di medisi ma di activist hoina hobuni na Assam gi hogi illegal migrants singi foreigners singi issues yam wang manina mana the brief to yar mo history de or mi ko ado to bo matung de NRC si mo ni am thu na sem gre na di kado si NPR ge do mai na tamo thal on transfer to ni na it was very easy lawyer phong gre ba then now adu ge NRC gi record na hojik ti ma ge kano se hogi foundation of the Assam NRC or aduna ina khaje adu idar di hidai se akhoi kari extract to gya ga kanda manipur ge 1951 ge kind of census yam detail wa ai sai em jabda magi soft copy de amda population je 5,77,635 ne 41 da 1941 ge na 5,12,006 ne hengalai bi 66,463 hengalai ba at the rate of okay decadal rate matam du yam pa ba almost 13% high time 12.98% growth le ba sahi tarada aduna takpadi si record am de maintain dor chalam ne dependable loy ba Assam na magi NRC do matam du NRC hai ba NRC do 1951 census the base doraga puthok ba yaram ni na manipur gi hojik lai ba 1951 gi census to adu the base doraga akhoi su magi legacy data ga sem ju yare ba madu yade kamai hai do no karana hai do no ba maram di same instrument do ne same data do ne sin do je adu di city as good as NRC le ga chamane tamone na khambi do ne city evidence te am clear hoy aduna sri bimola haibda sri santanu khungok pa kanda ani du taraga dai oda click thorok bani ba adu mas si phongok pu yam kana ba haib dai aduna khoi kasu warning lete in case evidence te santanu puthok pu du thaja ba ya evidence puthoe NRC leibam thokpa somehow moi pidre leitre adu mas source ani khatani amana secondary evidence te reconstruct to ma adu ri chane loina adu gi wafam nai no hojik thamjena primary copy se lobi ke hardi NRC ki custody on the state government ne koi state ki NRC ki custody on 51 gi leiram tardi koi state ki bathau ne na ta
is the duty of the state. Other state the NRC copy putoro I have the potong under the late lote. That is the issue there. Custody and the Hoinati. When a Pango copy the authenticate the wombs and Kanagi to the state government to the Kanadagi, MHRC. One thing aside, Siri Kanodagi 2015 ITR to the Kumai Badune, Deputy General, Registrar General of the Registrar General, Deputy Registrar General, MHRC do the refer to Magonda Hayu, Hariduneva. Aduna, when a thumbs up the custodian of the record is state government. State government put on the when RTI Tarju, put on Mara. State government of public demand lay Hanaki copy them to Piro, the Kamai Piru, Malay. But the state custodian, the Tambibama, Payana Kale, a commoda, a quite reconstruct over a opportunity labor. 1951 census is very clear. Reconstruct over why? Because Assam NRC in a legacy that foundation or a Supreme Court ruling me Makada was the NRC Satare same census to the base of Manipur census the base Manipur Party, Boluwan Manipur Party census to the base of NRC Natraga legacy that put over the Kariya do it. That is the issue. Other I'm kidding I table. Because we have very proper foundation. NRC Junction Radum Biara. Other NRCC, yes, corrector of NRC, the Assam 51, to the Gidi, Akoi Handaki Lakadosina, Matam Matungina, Chapala Panina, Aduga, innovation Mayam Lakunina, quite different way. Although Akoidum pay, there were 51 census said, we must thank those people. I said, Paban Naeva, Sokopi don't very clear. The man that never record to pay the present Tamaga, media can do so one line, there's a number that Tola Ninava. The Maitaroga NRC concern like Viva since authentic way behind original documento as a heritage somebody that car the oil and the state government put on to a and I advance them to Ambrams. Takajari, Hanmaki, a last one have a time machine. Shanta Laxaki, almost say Hoji Toiba, Ishushima Tanama, issue was Abimola Haiba, which is NRC Matanga, Haiba the Guillaume, supplement when Haibatari Matuchitan and the Hopa, one Hobo singing, Mayam the complete Toiba, Gantana Driver sings a Wapachito was a Santanasu, Siwali, having complete Toma, Tamsida Mayama Sumadu, Lalina Tragasumi, Habi Tuantuamba, one of Buda Zumayamazu, Arano Monga, Haigadrana Tragaco Ganta, the Samunda Habatari. Pazasina Suku Samumnaba, was an high in a Tunga to Ribrana Tragosa, Santana Hibas in a Tunga to Ribagi, Samun of Zipo, Masi, Fatabon the Neta, issue the Samana, Ibatari, Pukalevi issue Samana, Mayam Canada for the Canada, public exposed on over Honor upon Tamasi, Mayam Suku to Anton of Famus, Canary Abatari, and Assis Gimatana, was a Bimona, Haiba, Matang Siga, Adua, Ayi, Tamot Santana. Madudamu reply PB river, one holy but Titan and the holy compliment supplement habitat PB Ziga, Mayamuzi Uriba, complete Soyos. When Mayam Uri point of view was an high sumdera, was a Santan high sumdera, have a point of view, this layer, hang of the comment meaning. I use I take I'm cleared up, but then Damzago. Hamada was Abi Mozi, my member of parliament. Maga Manavadi. I'm just a layman. Madi Logi authority, Mamma Makota Paireboko. Although an issue with the Aina Hizani say, Mawanda a postum dava, CSO Leramoy, since the Skimatanga. Go, Manasi Pai with that Tamayamze, Tankayama di CSO the Lipang, even a coin about the Mawanda, Aina Tagale with Chemiamdo, we have already submitted to him. Go. Fair delimitation committee labor, 14 CSO. I don't know Toga, Miming di Palaroja Mana, the leader labor, Maramorakanda, Parliament, the Massima Tang, the Pukapio and Aquina, Mona Samitoba, paper labor, Mona paperwork, GFD Sugram Domalangan, Tamuji Tendo Sugram whenever. I don't know while he talked, Magna was in Angpomatam the day. Everything as per his finding when Angeva was a go. The CSO Mayam Nakari Pami, I want to smile at me. I know what is my high detailed conversation. Did he try to convince the people? Go. MP na activist olak da ribera leba. Ako ina mo expect to go jagam leba ko. Ako igi sigi ahamada sigi kano se RTI ke question se ngasai gi mag na am to ina pal leba ko sigi Sarachandra Sharma na to iba RTI sidi name the authority
which prepared the National Register of Citizen 1951 referred to section 2B of the CCC whether the copy of National Register of Citizen 51 is available with the Home Department or any other department of the government of Manipur and Kumang Manese. See yang ibasi answer ma hamba kumeze Home Department na mana kumezi di ko. See mathakta like is the parallel related to the National Register of Citizen 1951 and to say that Home Department does not maintain the record Home record to maintain the the records of census and the same is maintained by Directorate of Census Operation Manipur Cheko. Sinero kumeze Home Department census like teno kumakteva. Similarly, Anijuda, amuk si Directorate of Census Operation, Ministry of Home Gaina Thazara, Government of India, Ministry of Home Affairs, Directorate of Census Operation Manipur Ze, Sida Kumezi amuk Manipur Census Operation, Uzana Habi Buduniko, Mana Kumezi amuk. This office is not aware about the authority which prepared the National Register of Citizen 1951. I have never. Adadi Kanana prepared to Mino, Adu question do Mana as an MP. Not Tidokta Brava. Attain the Tidokta Adigantaeva. Attain the Tidokta Adi accept of Yava. But he is a member of Parliament. Home Ministry to my man the lady neighbor, Delhi the co. Some general categories who should have written a letter, Aquina Cinema Parliament law. I'm not there. Hence, the information sought for is not available with this office happening. Highway information the available, not available happening. Census one not prepared NRC take my ideas. See, as per the document, Kakana is revised over Jing Bugo. I know English attend with the Kakana and Mana Hena Chumde never go. Similarly, I will expect is a kind of Monda as an MP. Even the government of Manipur Sune, Moisu, Samana Monda, confusing angle the Puraga Miamgi position, Zemona clear cut, Pubidreva. I will expect is as an honorable MP, Mahamana Matamda. I the level legally I shivo try to it. Go. Nasi lanet me am pambiri sing sina so makataba sigi RTI sing sigi response later to go to gazette to di paisa ka to go to kaka hai me am lo yauri ado tadi kana account head to paisa to thagi record amadi le withdraw kana account head to paisa thabno paisa am ka to da di head amadi di pm mo kana num sina ngane paisa se natra ado gi head to thidok mi na bada lanet me am na mateng pa ga akhoi se legally kamain chat pa ya ge natraga politically natraga constitutionally do ai yenga ge ko CSO me am do convince to ga akhoi se kadai wai da to sige na pu se ai ba to hai de bida ai gi personal angle da ai na activist oina ai gi jaga do da ai na everything ai na hai bisna loi loi ra na hai me mo da hai ra ga de ado da kitang akhoi da conflict zone am la ai ba maram di we have approached him, we have submitted memos to him. Honorable Rai Sabha MP su pieba. A 30 thibang the mina pideba way. Yam say na the go. Whether he was acting, I think is a call. Whether the Honorable MP was acting on his own way or he was acting for the people of the state, I have a question like similar. Then secondly, Hasiksu NRC the option and in Kagawa or Anzu Yabiri, Loma clearly Amana state Namagi style the Tozava. Sigi style the Tozava is the Manipur population, Manipur State Population Commission, the Eastern Bengal Printer, to Tawaga, I give me conducts of DI for inner convening of Deomazo. Namdeko, Karazumiko. I want to see Pochito Gaita the state government should take the liability. Go. If NRC do Kayumba Setara Matam Chang do either a new bill may be passed, come in the action low tare. Aduma low tare, Natragana, Nasagi, MSPC, Manipur State Population Commission, Zigi Manunda, some amendment Togera, Kanum Togera, Assembly Togare Vaduma. Adai Udamu, state key role lie. Adu state to Madu Tog the Vida. Confusing over state Mamanga, Hoi Lady Wuxu. Either Togodova constitutional workshop have the welcome to Duneva. Kanasa I do never. Every party invite to Biro Congress to legal mamma to Biro, Regi Bar fraternity invite to Biro, High Court bar invite to Biro, Kanasa, Ako Supreme Court lawyer, Mamma, why is another lady legal notice of Targami, RGI, censorship timing am Chade. Hainago, Adu Mangi contempt of court, ma'am, date 15, the Madu notification can also load never. Similarly, secondly, assembly resolution, any resolution passed over the club resolution, whenever. Assembly resolution, it can touch some deva. Assembly resolution passed over Governor Tharakanda, SN over the Nateva. Assembly resolution is supposed to be taken over by the cabinet.
adu cabinet na government of India da pursue to udam na to akoi Manipur gi dama NRC si conduct to ge na to NRIC si conduct to ge hai ga di hoi linkage ke ka du de akoi myam yana ba jaga da ozabi mol hai ko yaning ba jaga su yauri ba just presentation du gi kitang post ada ba mong do sai self style yam women bi akoi na argue to ko ne ba yam seng na da ko yaning ba jaga yaw dam te yauri ba aduga NRIC na to NRC si to ge hai ta di India government na gazette ama thoga hoji Assam gi gazette tu kam kana thoi ai second round puja ke boko gazette loi pulai ne boko aduga Assam state ki gazette na kam kan thoi state government na mana tribunal du de akoi na khanje toine ba akoi gi lamgi favor ji da chana na ba akoi na jing nei na ga do se NRC to se de lo yana re ba wai boko ado sigi Delhi dagi pursue to ga ba gazette thon ba da ozabi mol na kari role lobi gra ge ba in collaboration with the state government ko let us not act like a any activist ai ma khena bam le ozabi molga he is a parliamentarian we expect him to do some lobbying in New Delhi narangi wangang mu da Delhi da ina siba home minister wai sanagre si togre some paperwork is going on between the MP of the state and the Ministry of Home ga na tawpagi stage ma uning maneba ara u phang deba only and only CSO me amna argue to documents data sindo adudo ina naina reba potse aduna even ozabi mongi wasunate tomorrow if the state government conducts a workshop or a seminar sendra ise ne hairaga akoina nainari poto sum naina lerega di madui tongjaba mangjaba kem leite tongjaba kem leite ba sineba ai wakanda high court akoigi kano da su bar gi chinau sing learned sing da su akoina na ngai puthokpa document data dai hena additional data ambo phangam wen kal lebai only argument oina phangam do male aduna adai du nei na ko matam da khoi na khara ngang du ga nuai biram da di yai but people expectations a member of parliament the different neva some sort of nawandagi akhoi na thagi ba document me am JFD wai jo soidna una mane kale mamdi akhoi ju una bamak phang do jo parliament naksalak pada akhoi representation di thai ba parliament putopiu adui matuina mang na puthor ko me am do ko haraw ya tare tobi ba ko but sigi NRC to gi bagi paisa kai to ki ba sam het di janga mane ba si paisa se hetu puthopang ngamdraga akoina hetu puthopang ngamdre na koi kautho je sahi ta changni ai kun changni ai du legal proceeding chalaka na khangadam ne akoi gi bagi chinau singna learned singna masigi matang sida sibau le rabni na akoi legally chapom di changi haiba decision je kari laude natraga ngarangi ma yawring ai du da adu de akoi hallane me amna sibau gi stage changbiro si tawro natraga si tawro se ai laudri ga gino so ai the question am chaw la ba whether ngarangi seminar si it was organized to question the CSOs or akoina to iba education me am akoida leiba document me am dugi re-verify to we process ama chata raira natraga akoigi leiriba akoi miyam na hoiba ihose sensitize to birakanda government da right way da through parliament through member of parliament or through the local government state government pursue to bigi tactics se chumna chalaga akoigi matam CSO me am na mangi matam se mangan do bida intellectuals na take over to biri ra has a big question never sibla eva then adu matung da mulai sine kai no 1935 ki ngasai gi instrument of accession je siga 1947 ngai si amu confuse le ba sida 1947 matung da akoi adu yo se government of India act se si jiga confuse ma chatle ba swai da ko si su akoi dum yam clearly haijage ba akoi gi Manipur gi miyam na 1947 da Indian Independence Act si tawaran masi tawamatam thadol mamatam da akoi ning tam magale horoba khunai ne any MP any individual any lalo bosu oisano any khulai pai ba anybody India government so oisano ko 1947 gi matung da 49 merger bause akoi independent nation na moina leyam ya bise sidi akoi yamina bum change fake news so so conflicting oiba statement ma chai ai kaltana te se yam thola kini article ko paper da kai da am thola kini so ai desu kidan conflicting oiba jaga nuai ta wai ta re miam da ko akoi da nuai jada ba akoi gi athoba mayam ma thawai ta graba then akoi na ngasi laiba census ki adagi NRC gi conflict sida mito khandok pa na haiba kanda article 371C 1970 so da porakpa sigi matung da lakpa stage mayam 1950 gi schedule type order siguma mayam adagi akoi gi kano se akoi gi LR lakhiba sigi mayam sigi mamang da leramba 1947 Manipur Constitution Act se sidai da akoi gi state ki malai structure sida kota nung ta kaim leram da bazaga se mangan bu si ya da bazaga amane ba koina maram ding asi akoi gi kuki gi
ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯄꯒꯦꯟꯗꯥꯁꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯉꯔꯥꯡꯁꯨ ꯁꯨ ꯑꯦꯒ꯭ꯔꯤꯃꯦꯟ ꯇꯧꯅꯕꯗ ꯌꯥꯎꯔꯛꯏꯗꯨꯅꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯆꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯁꯤ ꯄ꯭ꯔꯨꯐ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯀꯣꯟꯁꯇꯤꯇ꯭ꯌꯨꯁꯟ ꯑꯦꯛꯁꯤꯁꯨ ꯑꯃꯅꯦꯕ 1947 ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯗ ꯀ꯭ꯂꯤꯌꯔꯂꯤ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯦꯕ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯚꯣꯠ ꯀꯥꯔꯤꯕꯅꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯖꯒꯥꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯔꯦꯁꯄꯦꯛꯇꯦꯠ ꯑꯣꯅꯔꯦꯕꯜ एम पी ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯝꯕ ꯑꯦꯛꯁꯄꯦꯛꯇꯦꯁꯟ ꯈꯔ as a very much learned genuine oza then highly qualified atai mayam dagi khwaidagi bu qualified oiramgani ada iduda akoida khitang kayani disapprove oiba jaga khara yawi hai tare adui potu neba aduna manipur la leba CSO mayam sina oza sing dagi hena hai sin yaim nate akoin thamjani ngi je manipur ko ngasai ye aina hajaba manipur state population commission se semba kanda kakau ju yawi rambe heavy intellectual mayam no khomjal laga all party karigram ham to ganda si sema yune wari boko aduna any intellectual ai wegera mi wegera aina su CSO se undermine to wedamne aina any CSO undermine any activist aina undermine to yade mamdi magi jaga da magi point da magi understanding na pot present to jarakneba but akoina yamna environment ama learning atagi environment ama sagal laba mafam da akoigi अखोई मैम कलेक्ट तौर अखोई मैम पूरीब इहो अमगी मतंगदा अखोई पुथोप डॉक्यूमेंट दुदा मदुगी सैंक्टिटी एंड प्योरिटी एंड को डॉक्यूमेंट दो लई नत्रगा लईतेना मरे येनरिंगै दुदा डॉक्यूमेंट दो पुथोकनबा फॉर्मूला दुना सुमाइना तौरसी देन अदुगी मतुंगदा डॉक्यूमेंट जे लईतब तारगदी मियाम हुकना CSO मैम जे कन्विंस तौरगा लर्नेड मैम ना कन्विंस तौबिर खनबम चंगे आइबा रूम दा चत्तबिदा सी लईत्रगदी सी तौगदबने ना डिसीजन लौदी यारो याने अखोई हाइसे स्वाई जगह से नहीं आइजे थागतरी तमो याम मरिक जुम मफम नि नम थमजे आई अनि सुबर राउंड जोइ लागजे पों तोंगान बा खोगी तमो केनोनसु खोगी तमो सांतन जो मरिक जुम नसु हामा फास्ट राउंड जो थंबिगे दु आई अनि सुबर राउंड आई पबुंग द चपचान आई लागजे पों हुजिसे खोई गवर्नमेंट गेजेट नोटिफिकेशन से खोई थोक्त्रगदी NRC तौबा यारोइ खोलोइ सु हाइनरी अमदि सेंसस तौबा NRC तौबा मसे तोंगान बा खोगी हिरम सिदा खोई ओपोजिशन एंड रूलिंग यंगनरुबा मतमदा ओपोजिशन नबु लावसु रूलिंग नबु लावसु मयामना तालिबा डिमांड सी NRC अमदि सेंसस अनि से अहान कोंगी वारी ओइबा तारगसु रिजो NRC ओसनु सेंसस ओइजनु अनि सिगी मनुंग अहान बमदि सोल्यूशन पोरपुटिंग गमद्रि दु खन्नरि लाउनरि मसिदा कमाइना करी करम वखंद चुंजनबा तारगदि हुजिक एगी रोब द तमो सांतन जो हाइबी गिबा CSO सिंग अमरि तोंग इंटेलिजेंस सिंग पुंजलगा अमतंग तानमिनबदा अदुम यागने हाबदु होय अनि सुवनै पाउंजु लागसाकि मसि ओपोजिशन रूलिंग यंगदबिदा मसि अमतंग प्रजा मयाम खन्नरु मतुंग प्रजाना ज्ञान ताद्रिबा ओजाबी मोला हाइबदा तमो सांतना सिने चिथाव ना धोबो खुमुबो मतमदा पब्लिक ना कंफ्लिक्ट चलिबा अमदि मसिदा कोइगी ओपोजिशन रूलिंग न तबदा मयाम जी कमाना ज्ञान ताहलब मतुंग दा हाइबा तारे मसिगी सोल्यूशन जे पोरप यागदगी हाइबजे बंग मसि सुगाइना मतंग मयाम ना ज्ञान तानद्रिबजे बाबुना अरोइबा ओइना लास्ट राउंड ओइना मतंग मेक सेम मतंग थंग्रपो am chumi hojiki there are a lot of misunderstanding leiba tobudi good pheta machine chumi haidana MP oro civil society oro SHANTA oro ozasing oro thamim ne in the larger interest of the state neba point to se ngarang tu university de emsuna laga tawi hairi ko adu se expert me am yaure bar ge tore adu ge hojiksu akoi honorable Mr. Khamchana sarkarna laga NRC expert committee all round daga makai khuding maki akangai sing yauba aduga tongan ba representative me am yauraga sarkarna semna ba khonari hairi adu ge era adu welcome tawi ko tai da koina sarkar soli koli haina nungai tabi pangai haribsu azumba mayam khanaba neina ba launari ba khongnari ba asina government da chu khatang encourage tawraktana wajan oraktana tawrakna ba hona ba matawripsi chummi aduna asaige santana muk clarify ngasi tawbusina muk clear oire aina chumna hana chum tabudana kainu he ma haisibo han chu kanba adede hojiki ma hariba ukinnamu dawna man takala ido 1951 gi sida hangbada akhoi da leite haidana akhoi thawna te are ad mathau oribeduda census operation ga hangbada madu akhoi da available oidre higher body something pochi leidil leraga mapumang khanganda ba pot am oireba madugi pot do chantana madulem na thagadra chai tara sangani kun sangani na adu dum hundo amagadra
pesa kai ru ja do lising ma chani ma phu mari ha ro hojik te yam do be ni mamang ti madu in tam chop lak oi do ne ko mana 1951 da di lising ma du yam me dana aduna adu me gi po do ba sam si yam yam da ba de na te pom nam da ko ta na thabu ma ma to ru re ba ade asam da di tawre tripura tawre record to phangya da manipur gi phangde si di something kari makara lei re ba ko adu gi thidok pa du gi mathuk ta ba do ay hojit tu khangi adu ga sarachandra gi wahang du da khum i ba do adu di logi ba leite haini de harak pa na te ba adu ma census to gi ba leite harak pa na te ba adu gi kano da khoi da leite khoi da phangdre hai ba na ba adu phangdre di karai dre ram gani hai ba ma lei re ko the census is all India gi ne to de ne manipur gi to re so all India gi ni adu de all India gi registrar general da adu da authority ma le ram ni home da adu da labor khot pra ma to ba ma changya ba adu da ni shantana MP ma icham cham na te se so gum ma na te ma li ma khot tu yam sangi da adu gi hang ba thi bu khot pe ya hai ba du ni hoi adu gi po da do da bi mo da ko na tum suggest so we o na won da tang ho bom le ma du ma hai su chum bom le adu si na khan be du na sumai na in good peta khan mani adu ma hai du so poi na ma thore e hangi be du khan mun ne yang ba ma di chang ya ba chawram ne ko ma da pi bangam dre adu le tre hai na dum lo bu su ya idna adu ai bak pa ai hojik ta bu clear o ya ba pod adu sung to gi de hairam dre ba according to his version 1951 da apply copy do adu ani do ai thazara ke ko ai na pathok jaw ne ko ai version na te ba ate gi bokum authority ni gel am thi oi dam ne adu wa ne da adu ko ya na sar de no wanda mu ta oh adu sigi to in boda do da khumi ko boda bi matu na kana 1951 in case of manipur di to gi ba leite to gi de harak pa na ta banina poche bera am le re ba aduna adu orboti MP na man monga man natraga gotpeta haibo ga so man so hujiki star ga so remind to boina o adu orboti chumra hana adu ge man so akan khantana ba pot ama oire aduga makata na so aina shanta da so hairem ne being elder brother na korana to moina adu madu hoi gotpeta budi to na rim ko adu yam ka na mong amaram da la na chakhi dan na budi apoba mong da la kanin cho khali adu mala na so hanaro aduga manipur state population commission ma masigi tawrakpa matam da akoina paper da su lawi naina badu su hai population commission je ai mot de same gi de na khalle ba nam dr narendra nadi sar same de same bani mi amagi mam de le hai bra han ihan na to bada le pau hap kep na chairman oi ba awang bu ni mai ka th basunta Antare home china same badudi according to my humble submission population commission ko deba ministerial subcommittee na ba aduni KANGLEIPAK mai ra da kari so yam e kharabani population commission is a commission human rights commission women commission child commission labor man population commission chap state ki kanoma chinaraga mi home natraga manga judicial officer non judicial officer Tharerga secretary ka tamaga population se karmai to bono kana di hengali kali to wi kada de lak pono ko panga chai NRC de to der mam do adu mayam do praja mayam de opinion to raga thire khollaga lamai liching manga taragi document se meraga jayani ma humam change ga sarkar da singhe che en bani singhe na sini ha chi pika kadorim na ba adu ki population commission chap chabado aina khanjabadadi adu oigide ministerial subcommittee oikeba adugi matungda mi amada sinaraga haibra nan Dr. Narendra na happy haibada function tawde haibra karima leirame hana khalaga so function tawda dana lei masi tawhon bagi matung tai hamisu mot pinayeba aduna ade SHANTA na so haire population commission se chap expert logi yaurani ko judicial officer waramba adudagi hiram masida demography ki matang la khangaba aduga ate experience le eminent personality taroga aidam ahum natraga manga gumamna commission ma phajana taroga chai NRC du
1951 ꯑꯗꯨ 52 ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯟꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯔꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯦꯕ ꯑꯇꯩꯗꯕꯨꯗꯤ ꯕꯦꯁ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯗꯨꯅ population commission manipur state population commission je hana lerami haina lawrabso hojik function tawdre hairabanina nauna population commission ama sema chumi aduga hojikki leiriba sida adana kon mege round sida hojikki situation sida NRC sina matam changda board deng sai so hanba haikrekon Immigration and Foreigner Act 2025 Government of India known as SEMI Masi Sinaraga Chine Dana Hanigi Formation Minister so high SP Chingda Madugi Restar Oina District to get import of Male Adu Toreraga High River Singida Tasena Agdi Indian City and Manipur the Labene Mapandigi Nalinate Hibisi examine Tonanaba case Tonanapakanda Tonanaba the foreigner tribunal. As she Shamani Masi government Indiana delegate or Manipur government Shamadaba Mali government to Indiaga understanding that. Adu Torega Madugi tribunal duty High Court judge Natraga district judge magistrate Tastugi Matungina Natraga retire or got one court Ama Semba Ama tribunal Ama Natraga Hana Leriba Judge Singi Manunda Amada Sinaraga Taura Amatoraga Foreigner Tribunal to same the Vayaroeva. Madam de Kandu the detector of the ID foreigner not the ID Chay Humpugi among the Lerabani Lerecta Bani Hibani Chimba Mam Yellow Palakan Aduni Assam the 2019 da Kanosi Chanari Nrc Chanaraga Hoji Pavda Mapung Panangam the about 19 lakhs me lakh Tarama Panje. Not in a case of the tribunal do any home and same eba. And a Hojik Power Clerk Oidrieva. Aduna, to my understanding, NRC city Amawaro government than a Pana Togana Kanmu or Masi Katang. Chakri Hangani, Matam Haruchang Port Oigani, Aduna Porena, Kandopa Porena Punamanateko, illegal foreigner, Hagadam, foreigners, Bimona Havichumbam Leaba. Foreigner Punakandoya, they make legally labor foreigner to the Kandoku Abrada. Aduna foreigner illegal immigrant have a Punamaga city, Masana foreigner to Ore. Aduna illegal immigrant Kandopa, foreigner ki Martegil, Aina Lapam Topuna, Lejarana Tabasing to the Kandoka Dreamnava. Aduna Maduhana Kando Aga. NRC proper Nium Chumna to the Wangsai Wang Pokum 1951 Yukalai Chakra Kokaraga and Jam Tiganaba Court Nunda. Masi challenge Toropa that Nungagata Potama Hojikal Eba. Masi Kota, High Court Natural Supreme Court, question Toropada, Nungagata, report to Ropada, Nungagata Potam so or Aneba. I believe Nungai may be public interest. Adon Sigumbamu Oibanina, illegal immigrants, Hojikil situation Sida conduct by Adre Aduga, Aruvita in a honey with the Sarkar say, Kanana Kanano, and Sarkar says, Sap Chana. Governance Taudragadi, illegal immigrant, Laka, Makando Kanarsi, NRC, Laka, Machanare Harsu, Tauder, Sarkar. Sarkar said Taudaro Ebdo, arrival on the Haraga, Taudaro in Taudaro is in a chap leptana, Ranahan, Cocomination with that, Naga, Nupamachamana, Haido, Chogidar ni, I check with you comment, Chogidar Gumnasum, Yang, the Ragati, Yarroy. Tap Chana. I'm hanging in it. Sarkar Zekanoma with the High Patram, Chief Minister, Curriculina, I got Topas, Chief Secretary, Advisor, DGP, Kovada, learning boy, learning with subject to correction co. I don't know in high with the chumdre. Other minor Tarik Nabukum Baburo correct China Council of Minister, Popular Government, Pagera, Paroleko, Prasana, Kanjabani. Asida Dumba Toba, the center gi Wayangba, Centerna, a Gogisida, more low, low the way to Wiga, Siboroco, and it's low in a Kangvanido. Adu Migi Mongamada, Tole, Hina Tai, Lalambo, Gadima to pay. Aduna, Yam Sona Montadana Togusi Chumdre, Jose Chaptana, Iron Henda, Sasunjita, Honingi, Hayden Ismail Luchindaga. I'm the Marit to move from me coming out of when you said to
ani shuba amade roiba round oina oza devabrata dai lakje oza hojiksi bongmani nu su amari chum su thambiri adu akoi hiramani ji akoi gi hiramani haiba tare opposition ruling si da akoi accountability fix amom tawdaba taraga di masi mayam su akoi tawfom thoi adu bu akoi oza bi mol thambigi wafam ade kai oza shanta thambigi wafam je mayam chu mayam khalami ba conflict amade oza bi mol haiba wafam zu akoi tongan tongan ba chesio singna zu akoi suggestion tawro matungda haiba wafam amani adu just कोई मसारी आउंडगी हाइबा अमदी कोई कयानी कोई सेफ ओइबा वखन अमदा हाइबदु माले हन मैम कंप्लीट थोपा वखन अमजु खनगी हाइबा मीन्स ओजाना हाइजना चोमी अदु नाकन अमदगी कोई स्टेटमेंट पिरेजिना सोई हाइबगी मैम सु कोई खनरी मसी अनिमकी वाजे तार मतुंगदा पब्लिकना कंफ्लिक्ट थोइबसी कमाइना वखन चपमाना मोंगनी यंगन बया बके हाइबदु ओजा ओइबोइना होय हजेक एन करना थम्बिरिबदो कोई पॉलिटिकल पार्टी ना मणिपुर अखोई के MPCC की responsibility ओय हाइब तारे मरम दे खोइना थागत पा म्यूट प्रजा के चुप मेंडेट मा पीरगा MP ओइलबा मतुंगदा श्री बिमोल का कोई ऑनरेबल MP का CSO मयाम की मरकता करिमो मोट हाइदि मोट चानदबा ओपिनियन खेनबो तौना लापसी मसी एड्रेस तो माइ मथौ ओय हाइब ताइ अदोगा खोइना मयाम न नुआइत्रिबा CSO सिंग नुआइत्रिबसी खोइना रिकॉग्नाइज तौबा अदो मागोंदे मदु पाउ फाउदोकपसु मथौ ताइ हाइब ताइ मदो खोइगी ड्यूटी ओय हाइब तारे होसे अदो थोइदोकपा मागोंदा खोइ नुमितो सुम थो हाइना अमसु लेरमगनि मियोय बाइबसे को अदुसु अमा दुम इन्सिडेंटल ओइबगी पोडमसु लेगनि अदोगा अमुतंग फजना ngasi khanariba simak masu soina yengane na khale aduna santana thambiriba view du yam phaje demand do hum thue aidi ma mihut oina chat kharabani aduna mana mayam na haibedo bhabata na amani mayam gi wakhalo do mana pelan bangam bai se leadership ma leader ma gi mathau oi haibetai mai gi duty su oi man so wasak ki bane manipur ge miyam gi demand punama ma ngamna ba honagani parliament da ep to kahal loina haidu mayam kale ko aduge responsibility do pangtho ma gi daita do pangtho have ne sri hoi chantana thabire se adu actually the party ne the welcome the adu the opinion khena ba circumstance pibam do kitang chana double bi du di akoi sum madu ma gi party gi haya ma na haibene na dum khalaga मांगना हाइदोकपदा प्रजा पेलौदो खोटप लेबिसिंगदो अखोय मदो खोय पार्टी न सॉरी ngapi होइना दुम हाइगनी मदो अखोय की ड्यूटी ओइ बाइब ताइसानदा अदुगा वे फॉरवर्ड की NRC दे NRC पांगथोक बसी पुनमकी वे फॉरवर्ड दे कोई गोजाबी मोन लाउबिरिबा मदो साथ लोइनबा पब्लिक मैम की अपुनबा अगसी खनरी सिजो अदुनेबा अदुना गसाई खोइना NRC सी खोइना गसाई हुजिकी कनोसिदा ngrangi खनगी बादुदा करिगुम्बा reflection macha macha thoglei bisingsina to haina macha kharga ngarangi opinion khena baduna research tawna ga huji amusu thoglei sine ba marandi assam gi NRC tripura gi NRC do 1951 gi census to in toto da transfer to bune ba record nothing else aduda NPR ga chamana ba record amane ba just transfer to budane ba do idadi manipur gi di census ti laide why not can you say NRC se maduna hujike mage data do same the foundation chamana animaki oibri ma sun applicable oiba NRC kupane NRC na ha NRC na ketang de kupane ba no tamo kanugi ai phajana asam de su wari sajare moina so haida poi matung ina it is same chamana ba census ki record to copy ni kholga medina tawgibani it is there in the history of Assam but a smart guy I'm smart guy ni made Assam gi amjana seriously khan betai bordoloi Gopinath bordoloi gi matung da oira pune ba second CM of Assam ne in modern India da adona mana maram oiraga foundation ma semam me ai khoi gi do somehow khoi merger 49 da tawbuni na chahi ani gi manung da somewhere or other da khara trick ama le ngana situation phatabam le ngane ba adona lotion bangam da na taw khra somewhere expenditure so commit to ba step so changjan ba horma ba aduga say Tripura gum state se dum tawo smart oidana aduga Assam su yamna ari ba moi sangna freedom struggle yaurok bani na han precaution mayam low bai batai ne aduna manipur pur giso Tripura ga su Assam gi manung da yaubni na te jolo yaurom mane ba aduna koi madu thidok pam change adu natra ga su shaping close oina karigum ba ma soirok pa kan da shape close ma yauri ba aduda 1951 se I khoi da su evidence dum oy adon masi dum lai honi na khoi am wani ga lete maming ani khena bai wa ne ba
ꯑꯗ NRC ꯗꯤ ꯂꯩꯔꯦꯟ ꯂꯧꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥꯃꯣꯅꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯦꯛꯇꯤꯁꯤꯡ ꯂꯣꯌꯔꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯕꯤꯔꯕꯅꯤ the evidence is same the foundation is same the data ꯒꯤ background ꯁꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯦꯗꯤꯅ ꯁꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ implement ꯇꯧꯕꯗꯣ MHRC ꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯨꯅ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕ same reflection ꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ system ꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯇ꯭ꯔꯤꯄꯨꯔꯥꯗ ꯄꯥꯟꯕꯅꯦꯕ ꯑꯩ ꯉꯁꯥꯏ ꯌꯦꯡꯖꯔꯦꯕ NRC ꯁꯦꯝꯕꯒꯤ state ꯑꯁꯥꯝ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯇ꯭ꯔꯤꯄꯨꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯌꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯐꯝꯗꯣ ꯊꯣꯛꯑꯦ somewhere ꯑꯗꯣ as MP ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯝꯖꯔꯤꯕ ꯄꯥꯔꯇꯤꯅꯁꯨ ꯊꯝꯖꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯠꯄ ꯈꯣꯠꯄꯒꯤ ꯗꯤꯇꯦꯜꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯊꯤꯅꯕ ꯈꯣꯠꯅꯕꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯔꯤꯀ꯭ꯋꯦꯁ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤ ꯈꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯏꯟꯐꯣꯔꯃꯦꯁꯟ ꯄꯤꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯣꯠꯄꯗ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯂꯩꯕꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯔꯇꯤꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯤꯛ ꯆꯨꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯃꯒ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯑꯃꯅ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯤꯊ ꯅꯥꯟꯊꯍꯧꯕ ꯍꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯒꯤ ꯀꯝꯄ꯭ꯂꯤꯃꯦꯟ ꯄꯤꯅꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯗꯨꯗ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛ ꯉꯥꯛꯁꯤꯟ ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯍꯧꯅꯁꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛ ꯊꯝꯕꯤꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯔꯥꯎꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯔꯥꯎꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯥꯟꯇꯗ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯄꯥꯎꯡꯅꯁꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯗꯦꯞꯇꯅꯁꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯔꯣꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯣꯄꯣꯖꯤꯁꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯨꯂꯤꯡ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯂꯥꯎꯅꯔꯤꯕ ꯈꯣꯜꯂꯥꯎ ꯑꯣꯖꯥ ꯕꯤꯃꯣꯜꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯥꯟꯇꯅ ꯂꯧꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤ ꯁꯣꯂꯨꯁꯟꯗꯤ ꯑꯃꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤ ꯄꯕ꯭ꯂꯤꯛꯁꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤ ꯆꯃꯝꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅꯃꯤꯟꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯪꯗꯕꯁꯤꯡ ꯁꯖꯦꯁꯟ ꯇꯧꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩ ꯈꯛꯇꯅ ꯈꯪꯉꯒ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯟ ꯚꯣꯏꯁ ꯅꯠꯇꯕ ꯄꯕ꯭ꯂꯤꯛꯀꯤꯁꯨ ꯁꯖꯦꯁꯟ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯚꯣꯏꯁꯁꯦ ꯊꯝꯕꯤꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯁꯨ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯄꯕ꯭ꯂꯤꯛꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯆꯃꯝꯅꯔꯤꯕꯁꯦ ꯆꯃꯝꯅꯗꯕꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯊꯝꯕꯤꯅꯤꯡꯉꯤ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗꯀꯣ ꯑꯣꯄꯣꯖꯤꯁꯟ ꯔꯨꯂꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟꯒꯤ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦꯕꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ CSOꯅꯦꯀꯣ CSO ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩ ꯀꯃꯦꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯈꯥꯗ ꯏꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯣꯏ ꯄꯥꯏꯌꯦꯕ ꯃꯈꯥꯗꯀꯣ ꯀꯃꯦꯟ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯂꯣꯏ ꯄꯥꯏꯌꯦꯕ ꯁꯥꯟꯇꯒꯤ ꯀꯥ ꯃꯁꯛ ꯇꯥꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯁꯤ ꯑꯗꯥ ꯇꯥꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯏꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯏꯐꯇꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯦꯡꯖꯅꯣꯕꯀꯣ ꯂꯥꯏꯐꯇ ꯏꯔꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯀ꯭ꯂꯤꯌꯔ ꯀꯠ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯒꯦꯕ 2015ꯗ ꯀꯅꯥꯏ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟ ꯄꯥꯜꯂꯤ 2015ꯗ Congress pali ko 2015 da tawba RTI ne ba ko 2015 da tawba RTI ni response 24/9/2015 da reply am lae as per the document adu matung da 12/10/2015 da reply am mu ka lae ba ko adu matung da CSO su yauna akoi lon tungre ba ko si ya bi ba adu 2001 da ko tawgiba census to 2011 da all party ga IPSA ga akhoi hojik lai organization 14 organization je silit to iba IPSA jine case KANGLEIPAK student association je punna case to kanda census ki matang jida case ngasai ge court ki contempt am mo hojik se supreme court ho ta lai ri ba akhoi ne case to ga si iri ba mayam duna khangbra ba makha da iri ba mayam du khangbra ba hana phajanam da tabi go ba Shanta kanano Bimol kanano iyamba kanano KHAIDEM mani kanano ngangdringai da munnam ta tabiyo ba akoina aranbe leiramadi tamoina hojik soi hai dumaina akoi ju sekdokane ba akoina soibe jaga da koi soi rai ni kedoba hai do no but collective responsibility am leirame ba 2015 dagina akoi 2011 da census tawre 2021 soi da amuka macha irang hoge torame ba census tawam dai da ko delimitation laktore na 21 da corona leibigi akoi myam loi tumgi bane ba si collectively praja su yong la le ne ba ko akoina ojabi molda adagi MP kanoda adagi akoi paliba lengak ta en biren singda or khemchan ngang isidi moina leader oi bene aina moi chokki pham madi mayam na aingon ngang biram gadam ne ko aingon ngang biram gadam ne ado aidi mayam gi akoina tawisina mayam gi vocal do as per the document and data collected mongon the question do we wane why tawya ba thobok to kari maram gi tokdri no and hangba ka tane base ko swai la ga ne yum ko sile ko ngasai RTI response sahi tra manga taraga mathoi landgram ne nobody directed ai usi tamodu ai jeri do masigi makada fare noina document gi data se akoina tawbana te aduna koi knowledge leite arebni na where did the expenditure go geje to kana na thoi ba gangu da mu new RTI torum drise kai no ho talla to khibra ba la is la Thaudam Sarat Chandra the only person responsible to bring out the truth ai isu responsibility leitro waibu nang isu leitro tamo isu leitro adu ta di si akoi na yeng isi kaino kanda akoi myam gi responsibility je elected leader na khara hen na pui aduga CSO na khara mung pui akoi gi marakta collective effort amane basi se aduna aina je haijeni se 1951 gi paisa kai thoki ba khotok pose akoi through court
court of law ko through constitutional provision changma ma changeba sigi paisa se kana na kai thoi no kana het ta chaki whether si paisa se la ma ga han gibra han dabra whatever thidok pom change si thidok na if time allows akhoi gi manipur gi government na pursue bajan to biradi manipur da NRC tawni hai bagi gazette se moina thon mangam ta di NRC tawri manung da census to withheld tam gadam ne ba aduna census to withheld tam gita di delimitation to automatically withheld ta ba sigi pochi mayam na khangbi wa ba CSO na pami ji sine ba pursue di kanan to gadam no akhoi na chalaga prime minister hai ro yar ba ozabi molna honorable MP Rai Sabagi na honorable Attorney honorable chief minister magi cabinet na pursue to gadam ne moina to do bai ne ba nyom chum to na jam ne ba akhoi na hai se 1951 gi se kari gumba by chance if like traba thipang re mang re khot re whatever moi khumeng kala je ba punishable hoi doi ne ba court of law da maram di gazette natraga administrative report ta yawro mamni na adu gi punishment pi the meaning du di siram ne ba aduna government ga khoi ga negotiable room ma la ne ba MP na aya ne ba khoi da natraga praja da hai doi ne narang hai bu mai na praja da hai doi ne 1951 je leitre if leitaba ta ga di 1952 की voter card से 55 की voter से तौरगा link तो उधरी करी का है जे प्रजादा अकोई दी no आयर वो है बा अकोई दी 1961 की ILP की जो कोई 51 claim तौर मनी गवर्नमेंट ने 61 ने तौगी बनी वरी बुको अकोई ये साइट की दी foreigner खंडोक पगी any method any formula पुथोर पदा if it is beneficial to the people of the state 1951 की ममांग द लेरंबा अकोई समना है अने हम तोइना हाइजे 1950 की शेड्यूल ट्राइब ऑर्डर से अनीरा अहुमरक एमेंड तौगी बसिदा अनोब ट्राइब चंगक पसिंग से इधर मोगोई से अकोइना इंडिजिनस एडी ओरिजिनल मणिपुरी नत्रगा अकोइना सिटीजन ने हाइबे याबा मतम द लाखिब्रा नत्र लाक्तब्रा से खंदो होग दि यारोयबा मारू मरम होय कांदा बंगाली इलेक्शन दो उरेदना 97 lakhs मीरो क्याम यामेओ एसआईआर कखलगा ममता बनर्जी वोट पोरी ने बा को मोई की मतुंग ना आई हाइजे बीजेपी ना कखले हम नते एसआईआर द ब्लेम तोसले ने बा अदुना अखोई येसु नेक्स्ट इलेक्शन की ममांगदा any method सिजनगा सेंसस से विडेल तमंद बया देवा if they conduct it or not when the conduct होगा ना अखोई NRC की provision से सिनगदी NRC लोइद्रिबो सेंसस विडेल तमता रे अदुना अखोई डिलिमिटेशन विडेल ता दोइने स्वाई जगह सिदा technically ओजा सिंगा member of parliament सिंगा government सिंगा understanding हम दका वेबा सी understanding से लई तबिदा आइना सी थिरुरे आइना दु तौरे हाई तारगदी CSO की साइट की आइना हायर तरगसु आइना किदंग तमदबगी आइना खरा हाइरुरे याम से ना दको अमन सुम हाय कनेबा अदुगी जगह दुने आइ थमनिंग से को अदुना collaborative effort नि यामना qualify होइबा मी मना यामना intellectual होइबा मी मना प्रजा की लेरिबा इहुल दो खंगदना वांगांग ता अखोई चीफ मिनिस्टर जे वांगांग मदा मचे सोइबगी अखोई मैमार ता हाइने अखोई बिप्लव मानबम यौसले गायना त्रिपुरा के अमा लेत्रो बिप्लव मेना ना वाइ को मा मानबम यौसले गायना मा इदो सादो मा अमुक तादना गायना कोइसु मरमर ता सुम खनरी नि गवर्नमेंट सिदब नते बसे अदुना अखोइने एक्सपेक्ट तोबो जगा दु भाव MP एमओबे ऑनर दो गापिउ इंटेलेक्चुअल ओइबगी ऑनर दो गापिउ नियम जुमना कन्विंस तोबिरो बार की मी मैम लीडर मैम लर्नेड मैम फमीदा false message चप्पे याबा मोंगदा हाइबीगनो हाइजबनेदा होय हाइदेको अदु गक्तनेदा चलंबा मदी अमना महुने अमना हुने हाइबसे कोगी चिथनांदा होबदा कंप्लीट सप्लीमेंट तौखतपने मसिदा अमना अमबु हुनबगी वाफम जुनती अदु पब्लिक ज्ञान ताद्रिबसे अमुक्तंग ओइना तानामिनरबा तारगदी लास्ट मैमना तालिबा डिमांड से 1 day or नरदे सोजन फंगने हाउजन थबि थगचरी पमु मनी अमदी ओजा देवता अमदी तमु शांतबु मसिगी जिलबु मतम क्या काइथोकबिदुनो नॉर्थ विंडो गी खोगी डायलॉग सिगु मपुंग फामगी तमक हानिंगा लिजन थगचरी मनी यंगबिरो बिरो पुनो पुसु अरोय बोइना खुरुमजरी Admission open. National Institute of Electronics and Information Technology NELIT Imphal-gi tongan ba course singi admission haujari chahi amagi PGDCA chahi anigi MCA MTech AI and ML MSc IT MSc Bioinformatics yauna 2026-2027 session gidamak chahi marigi BCA BSc Computer Science BTech AI and ML amasung chahi ahungi Diploma Engineering da ming chananaba registration toba yaragani
PG DCA MCA MTech AI and ML MSc IT MSc Bioinformatics ki oina registration tobagi aroiba numit lakliba June gi tarik 12 ni entrance test na June gi tarik 13 ta phangthokani BCA BSc Computer Science BTech AI and ML gi registration tobagi aroiba numit na Megi tang kunni entrance test na Megi tarik 13 da phangthokani nupa macha amasung nupi masagi hostel gi khudong chabasu pijari SC amasung ST mahiroi singi tuition fee free oijagani pijari ba QR code asida scan tawraga online registration tawbasu yagani akupa maru gidamak mobile number 8132062261 natragana 7005106072 da call tawbiraktuna khangbiba yagani Hakchang phana thamge hairabadi iramda masimakta laiba khwaidagi pharaba hospital singi manungda ama oiriba Babina Hospital leijari mafam asida thajaba yaraba amadi selyamna changdana specialty kunhenbada ana layeng bagi khudong chaba pizari pediatrics cardiology cosmetic surgery amadi specialty makal makha kayada aikhoigi specialist singna marik chumna thawai hakchang yauna layeng jari aduna state wangda mu kari gi chatlugani aikhoigi manipur da su hogiti awang thaki healthcare fanglabada matam mangan biraganu sel hena tingin biraganu aikhoigi specialist singdagi malengi apaba thaki layeng patak yumpam oiba service lobiyu Babina Hospital where hope meets compassion akupa marol gidamak Babina Hospital Sajiwa Jail Road Kabai Soi Imphal East Lengsin birau natraga aikhoigi phone number 6909390666 ta call tawbirau North Window mining tabiriba mayam punamakpu taramna okchari hauzik mapalamgi thabaki pau pijari ahanbada athubagi oina Dubai gi warehouse worker gi thabak kauri hairiba thabak asi apply to biningba miyoisingna presentable and good hairiba thabak asigi pijariba khudong chabasing adudi